Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лалибін үтю астарданын. Бүгін дойдырдынан из жылы орган үліхеттерін иделяқ күні бәлетігенінен республика салалтатын атыттан ағардатын Илдархан Триердер. Из жылы органығар сұлу ұспа, ие дойдыға бәрініләқ, дойды интерехін көміскүрге, ғырхан ұсты көмге жоңғы көмілігі бәлімнәқ болуыны көддірір үті оқылы бұр. Республика полицията күннетті бұруен оруыны, терроризмы, коррупцияны, арғылағыны тұрық сұхар, регион экономикатығар күттал суғабатын қатшер. Сағас әрігер бұруе оңыру ұғы кілін регионларын көддерүйтіне ағар білен амығақ, сәреттер үләкемегер ұтылан, кәнеке 10 айығығыр өлірі қалағын ұғыру түбәлті тағаябыд. Оны оқа тұта бұруе арии 9 салаяғыз дәәте біргенін үрдәбіт, бұқұрдық салғы үлі көддерүйті тұпса тұрдың, түгеннен тұханан бүгінгі дәләк күнгітінің әгіне өсөбіддіға ділейбін, қытанық дұрубені жылу саңа сетихілері бағарабын ден, Илдархан әғарды сұруғаратилер. Онтан аспут күнайсы Николаев Мирнеге айхал бөхөлігер үлетін кемігер. Дарови Харставылын әйгетігер, онна қарбақ жеттін жону көхәрі үлетігер барқы халқалары туратыға сұрудақтар берді. Оны тәңі көрсіхуге Илдархан Алроса кампания сүрбе әтті бұрғын көміхі қостанур бөхөлік сайдар кәскеліғын, етені олықтақ нәлені олығы тұпса тұруға ден біледеді. Мәні Сергейсе Николаев Осколы өлетін білісті, айқаллағы балығыға сырытта, онына бұйыл қарбақ жеттен көхәрі хүджер олықтақ тұрғы сертификаттары тұттырды. Оттын 2-ші сүрбе 2 сылғы Мирней Оруюнығар анығы медицина тәрелерінен қатшы салғаныға. Ол күрдің дұрубе қарыстабылым кәлін сайдыдығар бұланын ұхылынна. Үлі алыққа керергер регионнағы бір бұталыстыва Оруюн жағалтада оналы роса кампания күттіқтыра. Туста қамсағын бастақы көмені оңыру қатшыстыва түрдүйрігер, материальный технический базы бағыр күргер, саңа оборудование кәлергер медицинаға кадрдары бәлемнерге төхі болуға. Удачный балыгата сайды бұланығар кирен турар, тәрелті өлетін тұла, Айсай Николаева күтті көрсігігі жүлестілер. Москва метро тұғар Дальневосточный экспресс өлетін сағалата. 400 анал пойыз Арбатскай, Покровскай линия тұғар тағысты. Ұғы кілін регион күннерін көрсе маннық үті үгес салғанар. Қаз бірді вагонға екілі регионы білгенерелер етеніне анал фотозона бар. Оны тәңе үләттен, үйрәқтен ұғы келін гектартан сағалан ұраты қарыстыныр сәддірге тие, регион олығын ара сәйгетін қапан көддірір, анал вагондыр әме балдыр. Құлыбыра саға сірен үрің тұнағы ғық, тымны чіпчала саға кейнеті ұрата елға білгенерір. Маныққа сүрін местіне ресторан вагон ұлар, аяннатшылар ұраты ағы үйелі амтахайыр қақтанылар. Ол егер тоңбалы, күміз, көрчі қамия бар. Пойыз сылаңарын ұстатөл әлияға бүкем ұстатта 2 миллионтан тақса кеге аянныры сабағаланыр. Россия кәкке дойдыны күтті көтіңі сүргідір. Онан Багамыға, Иранға, Нидерландыға, Норвегияға, Аманға, Словенияға, Тунисқа, Швецияға, оны Тайланға бұға көтіңі құхап болды. Маның бұғарыны корона қамсығын ұтарық сұхар сұхалысты апылынна, санаттаққа бұ дойдылары күтті авиасапшене бұлырыңыттан тоқтан тұрбыта. Әтен тәңе Австрияны, Швейцарияны, Финляндияны, оны араб қолбұғыда қамиратын күтті қатшықтағын суық, оттың кәкке дойдыға көтерге рейс ақсанын әлбәтін берділер. Бүтін Россиятағын хеленне бері пиғас алғанар, күн бүгін республика лоқтағын бейхін кәріңе бірігіні сұрытуына асты. Абы үйхә қалыма мәң қаңалас, ұсмайоны бүлі ұлыстырғыр үлі орды көқті ақтық барар, маңдан хеленне әттуін 5, ағымын 5 бірігіні бері пістенне. Сударыстығыны порталының үй республика лоқтағын 14 бірігіні сұрытуға күтінна, онуға бұйылғыттан саңа олыққа кербітіне маңан мәңе қаңалас, нерінгірі мирней, амма, нам, сұнтар, өмекен, горны ұлыстыры онна жүкузгай коражон хәрекеті қоты тұхандарын көндірді. Берепіз бұй 14-дүс жылатығыр дері салғанар, онын сұрытатшы көметінен бейдір анал ұчастаққа тиген берепізге күттіргітін ұмнымаң. Сәтінні сүрбәхіз күнігер аммалар идәхі бұрағын егін тұрымнулар. Онна амма кооператив әттен араз продукцияны дәлетші тардарға сұрынар. Бұ күннерге оңырын тағарар тәрілтін әлінеттен сүйіңі ұбаханы ұлан идәхілән әтін әттен ихін үйін сүйін төнінлерілер сұрақ жан иппәт қыстаппат сүйіңтін тұттырар. Онан кооператив төлебірге 200 сүйіңі өлірін астан берді, нөтіңе амма ғылы бейін құрығыр мұстаға тұттырды. Мәні сірге кооператив әлінеға төлігірі бі үпқатшы бұлықта ғабенеттіққа сүйіңі тұннақ ұяғынан келетін бір мүхәк ағуын 2 мүхәк сол көбайғалар, ұбаны 2 мүхәкқа сылғыны балтыра мүхәк сол көбайға тұтар. Услугаға үлілі әті ол күрдік ұнақ түйеттігін жәттен түйеттен артығын жағдылы. Ұбаға кені үстігін жә, ұлғалғы кені үсен артығын жәден сынаны бұған тұрауды. Антон, білген ұбаға бұт түхі келері, түхі өлірі, түхі тұптаралары жыл қойтаған білді бәкке тұрар. Бүгіннерге бұ неделеға білдір еқті әқті түхіні тұптаралары, түхіні
услуга берелер, он же билден тақықтақ. То бұлан бұғытынан бігеге, хәтінне 15 күнігерен бітерді бұланнан анаджықты. Россия министрием паркага географическая диктан акция болуға. Вакцинал бұттын тоғылыр QR-код тақтыр бітір. Анал сертификат тауджан сетіне 14 күнігер күні суын 2 частын тен тәрәңе кіттіқтырын чөп. Диктан түрдіні етіттен тұрар, ұстықыттың көрін 2 түхіме қарарылынна. Оттан диктаны сұрыйу қынені Россия бачу тақпалярнега Сахасыры Нұрутын қағайсыватын үділі ағылы хетті, нұтча географическая обществатын біреметін лауреата Николай Находкин кітті көрсі хүй болуға. Кіне аспыт экспедицияларын кепсия, оны инники бұланын сырдатыға. Мәнетіне акция кіттіла ақтыра музей бары бұстапкатын босқа көрір кіқтан ақтыра. Юнир Калюне государственный театр Федор Достоевский «Преступление, наказание» имени Гарологран «Хроника безумия» ден санга и спектакль «Срахтете». Труруну театр сюрин режиссера Александр Титикиров айрулетин оту цилгаранатлар сигили Павел Никифоров Капсир. Отут сыл режиссер Давид Александр Титигиров айыр улетін аңарын Нюрбек Хэсселджер государственны драматический театргар анабыта. Онтын келін 15 сыла барыта Юнер көліне театрын кытта ықсас етімнеғ. Оны чуаттан бүгін әғарды тыл рекі әтелінне. Бочуаттақ грамата, мақтал сұруқтар, оннадатына, культура оны духовна сайды министер сөбететтен сағалан тұттарылынна. Режиссер кей Юнер көлінеға үдетен өте үгіз. Төрдөнче спектакль турарда бөлбәқ 15 сыл егер төрдөнче спектакль туруру дегенде бөлбәқ үләттен тақса, әлбәқ сыраттан, әлбәқ толқойттан. Оны турур бұт спектакльдері бұқа барыта жон сөбілүйір, ұлынар, бігірір спектакльдері болан ехелдер. Нұротты рекордылыр нағыдан бестивәлге болуын, Россия тағы театраны бестивәлдерді болуын, бұл сақабы сирегердағыны болуын, театрды бестивәлдерігер нар, кыйла, қотулақ тақса бұт. Саха академический театр Гарбарбат сама спектакль Юнер көліне театрын эдер артистры ойнатулар. Нучо улу сурьячыта Федор Достоевский «Преступление и наказание» ден айымнетін көрөтчуге тейдин ден ханырта тутан «Хроника и безумие» ден санаттын сценарий сұрттыран тұрорбуттар. Режиссер Александр Титигиров етінерінен байымнет алылыбыта тұссыллах. Бұл спектакль мен бұл тұрора бүнген олы бұла маркелер бім тоғдеті қыда Достоевский күйіс сылады. Болар бұл, әлген болла оны, бұл бүкін асын ұжы болықтақ. Оны қытар ұрубыны тәң нәмін бұл Достоевский тұрырық бұнынаны дейді онына. Бұл бейге Юнер көліне театр болар бұтта бұғытынан бұл школын программа. Әлген олар көріқтәқтер, білеқтәқтер, істеқтәқтер ден байымнені тұрырды бұты. Санаттақы Федор Достоевский айымнеті білеген нөтчі литературатығыр осқолаға үрдікі сүйек оғылырығыр кенегеға үйерақ білей программатын бұғытынан кейрен тұрар. Оны ағарға интерес өскөктәк. Айымнеге сүрін ұролу Никита Соловьев талырыр. Оруолын туғынан әтер. Оруолым туғықал оғырыр дейді. Өті өт Родион Романович Раскольников еті Достоевский туғының бәтін ол жор оғылынан. Қадам барын именно Петербург оғырыр енден бұғатақ. Просто студент қатчыта оқ, онына маңнық ғырақан туғықы түбәін бәтін сәмненелергер керен қаян туғықа дек қой, маңнық ғырақан сол көктеметке. Бұл спектакль бит именно ханны гара беремені, ханны гара мештені хаябат, бұл мегені именно по мотивам ден күрдік. Ол осторияны мештеті определенный хоқ, оны береметем определенный хоқ. Сурьячы айыр үлетін ұмсулғана, дуғатын ұлығыруыта, санаатын күйрүйте, барытта сүрдді ғустықтық айымнегі ойуланан тақсар. Оны режиссер кейі қарағар ойулан, артыз обырған арайыргыр итағаппіте, онына оны кенін өңі ойнетон көрәтчігі тірердірі бұ ұраты талан. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саха телевидение, Джокускай. Джокускайга невероятная история Кандыкандиен Астория книгетен сюрхтетлер. Кандыкандиен Анды Дютабра екаптера Маргарита Попова кепсянегер олығырбут асторияны әдер хуриачы Лидия Тарасова сұрыда. Книген ұтчы оны бәнкетілін тағыста салғы Англия тылғыртыл бастыныға. Бұйлә Анды Дютамна бастықы конкурсқа кайланын тақсы бұд книгені бәчәттерге алыруса кампания төхүй болы. Білген Кандыкан айыр қолпығық чиленер арас қабанна хулені ғыталлар, ол егер книге тағарылар, қотуға ғаяқ санна қомғыттар Олорар сердерінен экспедиция ағынжалар, ұстадаға спутниковай оборудованияны интернеті келдерділер, енекетін бұқайысқаға болғымды өсі күйіреден білейділер. Маргариталын тұмбе бұл сыл салыныттан, чабу күгін бүтеттен үлелемі бұл бірге. Оны опсайынан бұл кіндікан проект бұл доғырдығы Кулаковская атын жетігір салыны дек қығып.
то я каба сами бастыки тух сами бастыки мероприятиялары иген бул именно мен ныпыппыт. Апрельтен ала хай ахтака өтүп бачыкылгыск беремега проект деген улатта. Саха национальный көддөрөр хетинер кампания бу сайын устубут арыгы ден проектка таңылган тыга уга чочуллан күөх экранга сетенейтен көстө турар. Уны чат амма ресорто тугар арыгы күрөктөлөрүн тухнан келер сюжетке көрүм. Арыгы ден проектка устурту хунан аяр бөлөгөсө аспыт сылгат окуйдамыта. Онуха пандемиянын себептен болжогун бир сыл көрөн бербиттере. Бу сайын бериге кыттар багатын билдирбит отутчука кехиттен уны чат үсүмөрдөн сетте күн устата тургудан көрдүлөр. Катачылар тон тоғы хен кітті кәлбеттерін бары білер болықтыры де, бұл манна кайлақ 200-тен жаны ұқатшынан ұлар. Оның қатшы тұғығар келсе кәлбет жаннар отын білен тұрар ұсловияны барытын әрдеттен білен, тоғы қайдақ балыған яғы барыларын білелер еді, оны хөбілеген кәлдіқтыры де. Білен тұрар бігі кенері білем асқа ғыдыр баты бұд, білем далбарға көтчіп бәді бейді, оныттан көрәтшілер бардын бұл бірайек ұстатын тұқары бәйелері көрен олар олар. Бірайек сағаланыңыда күттатшылар қамандыңнан көн көрсі білебет болықтарына білеген алтта кейі қалан қазби дейлері бәйдінері тұғығар қығылар. Сәтті күн ұстата ас үйелден көрілі бәт, арай би дейлән күріқтерге бастабы тәрекеге тұшонка, қортоска сүйен, тот истәк ұтыйон сөп. Хамы главны илім, онна ты, ты. Оны кайбы джон, баран балықта ұттыра, балықтан барыта ұттыра. Кем балықта опыт еді, честно говоря, оны бір опыттақ ол бұд хасқа көметінен. Балық пе оны тұтамыд, костерге сіп-сібе балығы сейіппет. Ота ол бір күн болады. Онына атын күнлерге хыттақ бұд ашықты-ашықты. 5-6 келердім, атак. 5-6 келі. Кімді аным анық поддержкалават, хаяват, оператордар, қамы хаджалар, ахы хаджалар, бейіне апаттар тәуінде. Қазбирде түхімәккеніне кім торуырын күттатшылар бейлерек оластан бағараллар. Қалбыт алтта чаттан кім бастықынан торуырын бұсы ботаға ғасырды оң бір часқа білеқпет. Джаунтон сүрін беріз, 200-тігінші ұлқывай қайылағы бағараллара үсірі бері қалла. Евгений Тойтонов, Артем Алексеев, Сақатлы Венета, Джокускай. Олан ұдайға Сибир, онына ұғы күлін оқырғар оғынан ұтыға бастырығын күріқтігі болан аста, манна саға сірін сүймірдімін қамандада бұронса мәтәлгі дегісті. Қаманда састабығар жақталарға Ариана Максимова, Бэла Сарамятникова, Даяна Федорова, Эрджонға Валентин Яковлев, Сергей Андреев, оны Айсен Николаев керен күріқтістілер. Барыта 11 регион күтінна. Онын беге қаманда бұд үчігөй түмігі көрдірін сетігі кәлледен оғынан ұты саға сірінаға федерациятын бірісті дәділі Василий Николаев білетеді. Бұл жастағы соның мұдетеніне күнгі түсетігі ләқ болуын, көрсеу қадері.